Dibol kaham joto sini rangsak ni mayak nang ti prasarok no balai kino hambai maya faro joto ti prasa thansa ke lai thang nai 27 October phai joto manjamani bagi obongkha sini lai buma bo sijak nai kok sini history wo kajak nai kok tei kokhe balai ke wana ma sinja haisi ex-MP Reboti Tirupra hai no hai social media o phai sin Maharaj family no kutuk mani abonote kok thaje thani sanani bagi live ma phai kya naidi sing borok siu borok jara musunai rok jese jaga phano buina jesek tolat kiklang naidi buina jesek seklung naidi jesek kan nang boroni bage hamya wansudi saya khanya naidi o borok taibo bini sai botebo klugu abongkha sing practically sing bepak borok siwa haisi amo saka nasik tonai tong koroksa buni bage nang hamya wansudi nang sak amsno nang klugnai amo nang pogoi dathang ni haisi amo sudu dinewo 1.5 foot Reboti Tirupra sini sai tongya entry tifrasarok jara buni bage hamya wansunai rok nrok nugui mankana je Reboti Tirupra bubagrani bage amsike hamya sawi phaikya botamungkha tabuk botamung no wansuke maya haisi prepare khlaimaya sing je bubagrani bage tabuk phano bo hamya sawi tongkho bini live botamung no sing saimaya haisi tamung hingke okok kubui jotta borok siwa haisi borok nang jesik saya khay nugdi jesik nang negative one sukdi borok ni bagi jesik hamya sadi o borok botte bo tolak lainai tamung hingke borok kubui borok no nang jibon phan paya haisi tini sing nugui mangkhana tini bo MP man yagulo bo khetamu khlaika basini tiprasani bagai tini bo bubagra no direct mungkho haisi tini bo MP man mani bini prime minister bini home minister pojonto bubagra ji hini koksaw haisi tini norok nugui mangkhana tini bui jasa panang thung buni hani borok panang thung tini bubagra no ukulok busuk sonman di ria haifan bus kanga phaye Maharaj sine CM pondo koksaw haisi omo jata kubui kok nugmani kok nang sawi tong haisi tini Reboti Tirupra tini ang bonam borom thepai haisi tamuni bage hingkangke Reboti Tirupra botti prasani bage bo leader sa botti prasani bage kolonkar haisi tamu hingkangke ti prasani mungai kok thaja tabu bo saya haisi bo ti prasana tei kok thaja tabu bo saya haisi bo tini tamuni bage kok sa hingkangke sing nugui mano haisi bo tamuni bage kok sa sera party ni bage kok sao o party hamya oma hai irai oma sini kok sawi tong bo haisi tini ti prasa leader sonang sunani musungo kubangma borok sao haisi चिकन पार्टी आंचलिक nei baba आंचलिक पार्टी तिप्रासनि बे कक साव हाइसे आंचलिक पार्टी दफानि बगे खरंग टिसाव हाइसे आंचलिक पार्टी सिरिगे कक साव हाइसे डिमान्ड खलायो हाइसे सरकार साबतम सरकार तंगनाय बररक जरा पार्टी सिन तिप्रासनि मुंगै कक थाइसे साया हाइसे तिप्रासनि बे कक थाइसे साया तिप्रासरक सिंगबर वानसुना नांगो हाइसे
Tini rasniti ko borok tamni bagai hapka hanggang borok sudu bongni faida bongni pocket chupungna ni bagai rang ni bagai bini background chana ni bagai bini family chana ni bagai sini tini khorang ti sabo borok haisi tini tamu hini kok saborok sudu rasnitik nono khiklai angkana ni omosini wanchugo piaba sini mohara sengkha tipra sana banchiri woi sakni rang pusana khibui bo tini amsik jara sungna khlairika tini one notice na pondo thancha khlairika haise sabo mankha tini sabo khlai phunuka tini reboti tiprade khai phunu manka na tini ei general secretary bipin deborma nung manka haida tini bubagrani mungoi tiprasani mungoi tini hamya pitong haise bubagrani mungoi hamya saka bolde tiprasani mungoi hamya sau tamuni baginga singsi haji joto tiprasarok tini ei bipin deborma songrok tini ei reboti tirpra songrok tini tamo naitong borok tini reboti deborma reboti tirpra reboti tirpra tini MP mngani yagulo phano tau phano MP te se busa de mano seat de mano hini tin naitong haise bipin deborma tamo naitong tini seat ni bagi borok tini khlaitong khaisi ge phiaba tiprasani kok thaisare saka tiprasan mai kok thaisare saka saya beli na enggak hengke neng tini tamu ni bagai tiprasani kok sanai tini sini bubagrana amsika tentai khaba nini tamu khoti khaba neng thancha phaimega neng tiprasan me kok saimega neng siring to neng tongman beli na neng tini nini family background neng hamnya thangi tongo neng sakbai thang rang puisa je gonang na thangi tongo gonang ngi tongo norok sing joto nugui tong le siwi tong le nok tiprasan bagai busik khlai kya tiprasan bagai nok tamo khlai mangka tiprasan bagai tamo kok saka tini neng MP manman yagulo neng waisa bai de parliament thangai tiprasan wai kok saka nugyable sing kubang ma social media nini national social media na pondo sing subscribe khlai sing bell icon pon tori wi toni wo tini 80% mai kok de sahini sing jotto social media na sing subscribe khai tani haisi tini sulut tiprasan social media sini ya tini kobang ma social media na sem follow khlayo haisi tini tamuni bagai hingangke sini tripura rajya ni bagai kuno kok de sajak sini tripura rajya ni bagai tamo wan chukja sing amo nayo haisi sini wan chukma tongnya sing tini bubagran logeri wo nang ei khoroksa ex MP reboti tripura ning tabuk phano tiprasan ni bagai wan chukya ko nang tabuk phano tiprasan mai kok saya ko phiaba nang bubagran bagai hamya kok sawo bubagrano tentayo bubagrani uklogo singo haisi kubui kok norok engkha jibono phano do phano mo thangmo maya tei do phano mo thangnai mayung buskango kotor me him tongma somoy norok uklogo sui haike singnani omo sini mano haisi o sui singma bai kunungla haisi o sui singma bai mungsa thangya haisi mayung no uklogo sui singnai no buskanga mayung kotoma sini tongo omongka sini bubagra ning jesepana singdi mungsanglak tamuni bagi hingangke ning jesek pano hamya khlaidi ning amsino kulugnai ning bubagrani bagi ning jesek pano kok hamya sadi ning dofani bagi ning wanchuma hamya hingangke ning amsino kulugnai ning amsino tola tangnai ning jibono tai busai me haisi sing nugui mangkana lai thangnai salo ning bubagrana busika hamya saka oboni pap ning tau mani tong haisi ning te tamo mana tongkho dofa nano naisigi tongo tiprasani naislemong nindigi thangi tongo tini ei India tiprasa joto tiprasarok nano naislemang nung buskang ni salo tamong no nung wansuk danai tini kok satitui social media phai kok satiti wansuk ya phano khititi satiti phano wansuk de haisi hai hangge nung dofani सबसे naislemong nung nai on naislemong kangangke nung joto ni se selang kangangke nini live nini family o phano mukhang tongla khaisi amo kaisa mutu naragdi tamo hingangke leader singani hingangke emon leader singdi ning tiprasen mai kok sadi tiprasen bagi samung khlaidi tiprasen mai khorang ti sadi tisai mai hingangke ning leader singani bagi buskang taugdi tiprasana thognan bagi taugdi tipraseni sentiment nawoi ning kusgo kai thangai tipraseni bud bai man pai ning tiprasana joli thogo gangangke aboni bara paf te ning o hasaga tongla khaisi
kubangma leader sok om haino baksa baksa thokai suka ti prasana thokai na hinai ti prasana thokai man hin thokai layo haisi ti prasanga maya ganang kha ganang jotuni kogna na hau om haikan sin habo sekjaka sini dofani mungsa guri khaising kaisa kaisa sini mungrok hujagi tong haisi tini kubangma sini raspori bani sekjaka norok nugui manna norok kubangma jaga nugui manu haisi nge sing ti prasarok tamu khlaise ga tongkha ti prasani sini mungsi mukumu hukumu bai suru ti prasania enter joto jaga wo joto nini joto rajya wo joto state ro thangdi haisi sini mung sini kaisa no joto no janjen state ni kaise kaisa mukumu hukumu au bani sini mung sini ti prasani sini mung kha sini rajbari rok sini astabol lok ama haike maharaja bir bikram ni airport rok college rok kubangma ama haike nirmehel lok kubangma tong haise obrono sukmanani bagai sokomanani bagai mungno norinani bagai chaitogu ebong CPM ni samoyo khau khlai ka haisi rajbari no nawi nung marok tam tam khlai ba ko nung mar nawi kubangma tam tam mizoram samka ha astabol no Swami Vivekananda samka ti prasarok te tamu khlai jage tongko norok obron kha nugya obron kha kokti saya tini ei khoroksa susu sini bubagra maya ganang bubagra je ti prasani bagi samung khlai tongmani obuno hinke norok mokolni phone yakung ni chora haike nugo norok haisi norok ni je khlaimega khlaimeya bui khlai tongmana sino norok nugui maya naisle layo tamuni bagi phaidi thanchage samung khlainai obossi ekota phaidi sing buskang au lainai sini ti prasani bo kok salainai sini ti prasarok tabuk phano gering jagao lama geri tui geri nok geri ruk suk ungkang ke gari phainani lama geri lama ono choi thango haisi thui ta ma thango obrong nar nugya de obrong nar wanchigya tini bubagra sini bubagra tini ti prasani bagai tini thanchake singrata tiplen chan gaenge bo oroboni ni nozar hamia tini ti prasa ekor manan thangtani bo oroboni ni nozar hamia tini obo saboni bagiba ningbo khoroksa ti prasa ningbo edisi area bo tongo amo nini bagibo bole nini bu saboti ni bagibo jottoni bagine bobishot ning tini rang ajinare gane party khai rajniti khlai kuti taka khana danga nangthang puro nini busa no reboti tirfrani busala ama hai ranganang kuti malik building potro ari ningbo mathang na haisi building potro khibino sungsar yakar fro jotonu yakari mathang hima hai je fru problem fro sabo ganang sabo kurui sabo kurur potin busahini sinjage haisi saboni nukhungni borokini sinijage haisi sini mung kaisa no amongka sungti prasange sinijak nai o somoyo nung boro thangnai ning wanchugje nai reboti tirfra ning wanchugje nai ning amazing khlai haisi tamung no laibo ebong ning to manine tong haisi aboni fol tabu phana ning saria angka sanani musungu ning sari thangsi da haisi ning rasniti khlai kaham ke khlai ni tini dofan bagai samung khlai no tenda iya haisi dofani biruddhiya nang haisi dofani biruddhi nang samung khlai tongo nang belai khe mohapap kotor khlai tongo nang pyabati prasara no nai tonglak sing nai tonglak no bare no nai tongkha tini salchani kogya mo salini kogya bosor hijab ni kok no nai tongo haisi tini sing bubagra no tini ni sinia bubagra no 2019 ni sini obon sa sikang 18 ni sini 19 ni sini sing bubagran logiri phaimani आजकल pontori phaitongo tamuni bagi hingkai reality bubagran thani thokai kure kunu kure bubagran kha khoroksa sini susu amongka sini bubagra bono sino joto kise khlainai sin thani bisas tongo te bubagra khlai tongo bubagrani tamok obab tongba sing joto borok siwo moto nok huk rang puisa bebak tongo bini buji khada kaisa na bini komi tamo sajaman bubagran kaisa komi norok hai tiprasa bubagran logiri yang mani bagai omosi bini kaisa na komi haisi joto tiprasa thanchang maya ni bubagrani omono bini dukho
Joto ti prasa thancang maya ni sini ti prasa obono dukho. Tini tanging maya. Neng bo hani busa ang bo hani busa. Neng bo hawono tongnai ang bo hawono tongnai. Neng bo hawono chaw ang bo hawono chaw. Phiaba nokno khungsin cha alka ngimanu. Phiaba singto sinimung ti prasa bali na. O hawono khinai, o hawono tongnai, o hawono joto kisu thuinai chanai joto. Phiaba tabuk phano. Thanchangi maya obongkha norok ni bagui. Norok ni bagui. Rang puisa lupungma ni bagui. Dofhani borok no. Khairok man sinjano norok nugui, norok khairok ni bagui. Dolaya hai jagawo, sauda hai jagawo, gumoti hai jagawo, sini borok sini ti prasarok. Muya phalei, mai masawo. Fungai ke lai phangma naitugu, muya ma naitugu. Omo phalei, sarik jora naisingei. Phalima gahengesi mairung 500 gram. Mairung potakasya payei, masawo. Phalima ya hangke. Phalima ya hangke tamong sajeman. Horo mai sei no kabui ma thojau haisi. No kisik misik. Maising jarawo tamong gi tongkhana. Chumnani blanket kurui. Bini nogo thunani bisna kurui. Gunda rokhate bachi igrari. Abong bini noksi kisik misik. Oboron noro wanchung na yada. Ha? Jaga jaga thakai tui khognani bage haksal ma thango. Gola paiman jaya. Bunyi tui ningmani botol no thumbui. Bunyi tui ningmani botol no thumbui tui khogjau haisi. Noro wanchung yada omorok. Tini oboni bagise bubagra muktri yorui. Bubagra tini oboni bagise. Tini sini bubagra maya gana bubagra. Tini separatist chani tongu. Tini sini bubagra oboni bagise tini kabui sirigui chaya nangya kare. Tini joto ti prasan mo thanani bagai. Joto ti prasa banchnani bagai. Tini agreement khlaimarok tabuko maya ngai sirigui tongu. Bomo ki bini sak baithang banchina bagi da? Ha? Narak ororoko wanchuk na yada? Wanchuk de haisi ema zingklai de haisi. Balai khine dukho kosto otongo siniti prasarok. Oborang narak nugi yada? Ang nono sanani musungo haisi. Oma hai leader sangno. Noro kok sapru. Sawa haisi. Je manmani sawa haisi. Thupru sapru. Nini ti prasarok no wanchuk de. Nung mani haino. Nini rang pusa tongma haino. Nung kaham sama hai. Nung kaham summa haino. Buiba sumnani musungo. Sudu nung sini. Building nogo. Gari kotor kawui. Nok kahambo. Khat kahambo. Chumani kaham. Fulmani kaham. Bebag musuma khlaimano. Asukan yang ditangka. Ama hai borano sing leader sing jahaisi. Leader sing gangke. Perfect leader sing di. Jet tiprasani bagai. Tamo khlaiman. Sini gorib tiprasani bagai. Tamo khlaiman. Ama si leaders. राजनीति न हामजागै पॉलिटिक्स फाइट न हामजागै सुदु निनी करप्शन से थांगै निनी लामानी रांग बुनानी नक टांखे रांग बुनानी गवर्नमेंट नि फेसिलिटी अमसि नायै राजनीतिक टाथंनि हाइसि हाया हंगांके केबोति प्रासरक केबोनो विश्वास तंगलाक केबोति प्रास केबोनो विश्वास तंगलाक हाइसि Sini ti prasarok engkha balai khemaya ganang aboni bage agini sini thokjak phaimani askal pon do takpon thokjagai tongo tabung nijini borok baisi thokjak tongo haisi nijini ti prasa baisi thokjak tongo haisi nijini ti prasa rangno chawa haisi tamo sanai nijini ti prasa samani nokmaya haisi tini nung tina sini ti prasa ungdita nung nini besa busti pori di mara hanya sini ti prasa na pori nani nung saito gridi college tudi school tudi lama kaham tudi facility di sini ti prasa rakno nara gomokai sana thangia sudu sakni musung mabai kok sawai rang pusana sina ajina thango haisi belai khawan chuna dorkar sini ti prasa rok kha khambo haisi
kok satu tibo balik ke wansuk ang haisi wansuk tibo balik ke kakamu haisi tamu bagi hinggang ke sini ti prasarak no ang kubang majaga berai naik hanggang ke ang kaisena no go haisi sini ti prasarak no nok kisik misik go thui tong no khe ang oro thui na ne musung haisi salsa ang ono go thui bahai bani feelings tei bora busi kostoman omo khlainya ne nang haisi sing tamu bagi hinggang ke bobo khoroksa ti prasa bini musung ma bo sini musung ma haino bobo kotor no wansugo pia ba khlai maya sukjaya ni bagai facility di jijai ni bagai bolong bolong lama keri ni bagai bazar kotor keri office keri kunu keri school keri sikkani bagai keri oboni bagai sini ti prasaro sini ti prasarok sinani dorkar wansunani dorkar rengkha khorang pal bak sekiti senani dorkar rengkha oboni bagang sanani musungu phaidi nini phaidi na sinta nadi nung ma haino joto ti prasana nani omo wansugdi joto ti prasana boskang agurnani joto ti prasana boskang tidulnani joto ti prasana thancha ke nung a haike na tongthok satok khai nung a haike no rang pusa khawoi nung a haike no gyan mannani nung a haike no sinani nung a haike no kanmung chumung tongai kotor kolok nani omo se wansugdi ang sak sini ingai ang sak no sini sukjagai omo ba ingya দফা সোসাইটি জীবন কায়া হাঙ্কে নংব জীবন সম্মান মায়া নংব জীবন তরি মায়া হাসি নং বুনি স্টেটआव थांदि नों साचुं सिनियर रि कुफुर कानै रि गोसों कानै तंमाबाय निनि उक्लंनि बरक बेबाक सित्रा हांके नों कुन अर दाम मांगला खायसि अबनि बागै सिनि दफानो सों आगुरनो नांनाय सिनि दफानो सों मोसानो नांनाय सिनि दफानो सों दैदुना नांनाय सिनि दफानो सों मोथाङै नांनाय अ दफा omono sing buskango funugui next generation sin future final rognobo sing oma haike no kaham ke sing funugui klangai khlaimang kangke sing borok tebo kusugo kanai sing hamya phurungka hamya nongnai kaham phurungka kaham nongnai oboni bagai sing sab samai no sing kaham wanchunani belai dorkar jotoni bagai kaham wanchugdi nung niji oma haike no kaham ngui thangnai tamo hingke sing ti prasara ongka balai ke kurino khungni borok balai ke chaya sigia tong phanai rok obona sing mawan chulani haisi ek jugo joton hok khai sanai rok piaba tabuk kicha engte nukhungo kisa porite rang busa khalaite sika nukha nung on nukmani simani no magnang taklai haisi nung tek khoroksa borno phurungdi nung tek khoroksa borno sadi omo haiki no sini dofa hagugnai oboni bagai sini simanogna no sing phurungna nangnai sing buskango dofa no sing sanei sing sini thanchano phunugui sing sini manthaino tuwi sini bubagran logirilai sing omos manalene haisi o hasakawo tifra rajyo kebo maya bubagra saraja ti prasani bagai kok sanai te thancha khlaitoni manai bebak party no khlaika bebak rasniti no nukha jotono separate ingi thanglayo haisi last digo puile thancha in khayo last separate ingi thango tamba hangai leaders upujukto kurui jotono jani musumani khlanya musungu oboni bagai faidi khorang baksa one boys klai sing korang ti salainai sing sini mante soktebo sing sanlainai amsing tong jotono khulumka hambai te joto sinti prasar thancha tongri omo hai je sai tongnai ro borok salcha mawan suknai te borok ni fall sakana sitonai riwi tongo borok jesek pano borok buini bagai jesek hamya sadi amsingna kulugu jesek bunya tendai di amsingna kulugu obongka kubui kok nung buini bagai hamya khlaikangke nung hamya formanai nung bunya jesek khiklai nadi nung asra tolak kulugnai amongka kubui kok sini bogban nai tongo borok tei sini ti prasaroni slaimung jodi nung nangkangangke nung salcha nung emu nung nai omo ang o jaga sana thanglia tauni bagi hingangke ang wansugo nung slaijagdi ang wansugo nung ti prasen bagi wansugdi ang wansugo nung ti praseni bagi joto ti prasa thanchanggai joba kaisa khayai yak mosom sa khlai sing joto palbak sake sing samung khlanya nangani hini
asik nang situng joto nang hai no hai dibor kaham tese sari kaham joto tipra ser thancha tongdi kaham kering tongdi seng naisle mungma khiblainai hamja mungma toninai seng wanchino nangnai chini chugyan no khongni bagai sini kuri tipra seni bagai bigra tipra seni bagai society hamyangi tongmani sin dofa kelegi tongmani amo sema wanchulainai asik nang situng